What if you could cheat and learn words, phrases, and grammar 2 times faster? You'll learn how to do just that with our exclusive PDF cheat sheets. But first, if you don't yet have access to our language learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. First, so what are cheat sheets? With our learning program, you learn the language with conversation-based lessons that you can just listen to or watch and get everything explained and start speaking those very same dialogues. And as a bonus, you also get PDF cheat sheets as supplementary material for the lessons. These cheat sheets cover must-know topics like weather, your hobbies, daily routine, and much more. There are over 30 cheat sheets inside, and you'll find them inside our program, so they're not available anywhere else. Inside each cheat sheet, you get the words, phrases, and sentence patterns related to the topic that you can quickly review whenever you have a minute or two. So that's how the cheat sheets work. Now, how can you learn faster with these cheat sheets? Just download a cheat sheet, print it, keep it nearby, and glance through as much as possible. Not for hours a day, but just a few minutes throughout the day. It's as simple as that. If you can follow these simple steps and do this daily, you'll actually learn faster than if you were to sit down and memorize for hours a day. You'll know all of the words and phrases in and out, simply because you've seen them enough times. Language learning is all about repeated exposure. The more you're exposed to the language, the better you'll remember it. And the cheat sheets give you that quick exposure to the words, phrases, and grammar patterns. You can always save the PDFs to your device, but having physical cheat sheets will speed up your progress. It's just easier to pick one up and glance through. Plus, you can write on them for extra practice. Otherwise, if you keep the PDFs on your device, chances are you'll barely use them and forget about them. How can you get access to our PDF cheat sheets? If you're a member, you already have access. If not, just click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get our learning program and these bonus cheat sheets. Once you've signed up and logged in, come back to the special PDF lessons page. The PDFs will now be available for instant download, and that's it. So, if you want to learn the language and get access to these learning tools and our learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. How are your Thai listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? ผู้ชายกำลังคุยกับผู้หญิงเรื่องกระเป๋าสตางค์ของเขา เขาจะไปหากระเป๋าสตางค์ที่ไหน แย่แล้วหากระเป๋าสตางค์ไม่เจอต้องไปลืมไว้ที่ไหนสักที่แน่เลยเอ๊ะจำได้ไหมว่าใช้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จำไม่ได้เลยอืมไหนลองนึกดูซิว่าวันนี้เธอไปไหนมาบ้างโอเคแรกสุดฉันไปดูหนังกับเพื่อนหลังจากนั้นเราก็ไปคาเฟ่กันแต่เพื่อนเป็นคนเลี้ยงฉันก็เลยไม่ได้แตะกระเป๋าสตางค์เลยแต่เธอจำได้ใช่ไหมว่าใช้กระเป๋าสตางค์ตอนที่ซื้อตั๋วหนังใช่แล้วเราก็ไปฟิตเนสหลังจากนั้นฉันก็รู้ตัวว่ากระเป๋าสตางค์หายไปแล้วตอนอยู่ฟิตเนสเธอได้ใช้เงินหรือเปล่าไม่ได้ใช้เลยเพราะค่าสมาชิกก็จ่ายอัตโนมัติตัดจากบัญชีทุกเดือนอะแต่จำได้ว่ากดตู้ซื้อน้ำผลไม้ไปโอเคงั้นไปดูที่นั่นกันเขาจะไปหากระเป๋าสตางค์ที่ไหนผู้ชายกำลังคุยกับผู้หญิงเรื่องกระเป๋าสตางค์ของเขา เขาจะไปหากระเป๋าสตางค์ที่ไหน แย่แล้วหากระเป๋าสตางค์ไม่เจอต้องไปลืมไว้ที่ไหนสักที่แน่เลยเอ๊ะจำได้ไหมว่าใช้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จำไม่ได้เลยอืมไหนลองนึกดูซิว่าวันนี้เธอไปไหนมาบ้างโอเคแรกสุดฉันไปดูหนังกับเพื่อนหลังจากนั้นเราก็ไปคาเฟ่กันแต่เพื่อนเป็นคนเลี้ยงฉันก็เลยไม่ได้แตะกระเป๋าสตางค์เลยแต่เธอจำได้ใช่ไหมว่าใช้กระเป๋าสตางค์ตอนที่ซื้อตั๋วหนังใช่แล้วเราก็ไปฟิตเนสหลังจากนั้นฉันก็รู้ตัวว่ากระเป๋าสตางค์หายไปแล้วตอนอยู่ฟิตเนสเธอได้ใช้เงินหรือเปล่าไม่ได้ใช้เลยเพราะค่าสมาชิก
ก็จ่ายอัตโนมัติตัดจากบัญชีทุกเดือนอะแต่จำได้ว่ากดตู้ซื้อน้ำผลไม้ไป โอเค งั้นไปดูที่นั่นกัน Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Access your free language gifts right now before they expire. First, the 15 Language Learning Hacks PDF cheat sheet. If you want to know the best ways to learn a language, how to start speaking, and special tips and tricks for learning with our program, get this new cheat sheet. Download it for free right now. Second, the 50 Most Common Questions Workbook. You'll master 50 common questions that all beginners need to know with this PDF workbook. Third, must-know words and phrases for the new year. Do you know how to say New Year in your target language? You'll be able to with this quick 1-minute vocab lesson. Fourth, what's your New Year's resolution? Can you say it in your target language? With this bonus phrase lesson, you'll be able to say the common goals like read more, save money, and learn a language. And fifth, looking for a new language learning app in 2025? With the innovative language learning app, you learn language fast through conversations, and you start speaking in minutes because our conversation lessons are just 3 to 15 minutes long. Download innovative language learning for free for the Android, iPhone, and iPad. To get your gifts and language learning resources, click the link in the description below. Download them right now before they expire. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.